Birta kelang rapet arat do-an aphan simi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpachirilo, kardom. Non birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, non birta thepi lang pon isi nang. Sai chotiki atum hidi along lang kelongji aphan pu pen ajok pensi Panigaon havar arat atum pen Arnam aphan thanthili aphan thokjir pon. Kungripi arong arat atum ningkan pho sosi tanglo Agriculture Department lapen thangnat kerap longle pusi Kungripi SGB pen pachini pon. Baithalangso Inspector Handloom and Textile achokomar atum asai hem chedamde pinsi hem cheton lun pensi abai along chedeng bom pusi alam ki keklang. Non birta angton pen puthot lang pon isi nang. Barla apor hut ruve kavedet ajok pensi Phuloni Panigaon lapen ke kaprek kaprek ahavar along pen semi sok-e kechesom ponji aphan lang kavedet ajok pensi kesung dokoklo. Lasi kedamtang Jakhong niphai 13 arni Panigaon Rongthom arong arat atum chingrum pensi than ase aphan chak ponlo. Lapen sonthotsi labangso kechak pen pangki bor ruve semi kejang semi angthek semi thek pon longlo. Lapen Jakhong niphai 19 arni adap apor malom karli pen arbi kejang semi chiminbe pin asonsi dolo. Thanthili kechak ateng an semi arkli ponsi bangso kechak pon ateng pensi Kurusar Dhoneswar Ingti pen semi pachini pon ateng abangke langroi langjeng thanthili rongphli athan semi kiponsi thokjir ponlo. Labangso pini athan karkli pon labangke Inglong Parpan athan, Langsomepi athan, Selewar athan, lapen ke Chipip athan aphan thokjir ponsi pachini pon. Lapen penang asengkan 26 abangke mesen me-et pensi sai semi chotiki longpo pusi rong amekar atum pen pachini pon. Pini labangso thanthili karkli pon mate thokjir pon along pen semi vomut vokant lapen hanve anta mesen pusi pachini ponthu. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Nijang Karbi Anglong Chinthong MAC constituency keparlopon Kungripi arong arat atum ke sok chili longdunde. Lapuson ke Agriculture Department atum pen ningkan pho sosi an tanglo sai chotiki aphan thangnat ta kerap longdunde. Sitame Kungripi arong arat atum aphan ke political party atum mate non kachiribom BJP sorkar along Chinthong MAC constituency local MAC mate Deputy Speaker Abhijit Kro abang mentune ahut dak pen ke rat atum aphan sok chili sitame ron ponpon. Sitame Agriculture Department ADO Circle Chinthong arong Agriculture Extension Assistant Dhoneswar Ingti si Kungripi arong arat atum aphan ke ajat ason sitame Agriculture Department abangke kelang nangji abang pulo. Bonsitame alangli abang labangso asai abangke cheklemkle pinlang, lapu-an chot kalilangsi Kungripi ahavar abangke pini anta humri damde pinlang. Bonta MP Kisan alo kachejokdunji aphan ke inut along tangka 500 kirung pon pusi lampi sitame nangklanglo. Bonsitame labangso MP Kisan sitame asai sitame klempi pameme mate pachun pipe pusi SGB Hemari Singnar lapen ke Hemari Rongphar atum pen lamthe chepaklang pon. Lapuson thektheksi rat atum ke non sok sai chotiki apor ahut abangke lang sitame keduri thepik an tanglo. Labangke Karbi Anglong Autonomous Council arlo Irrigation Department atum asai cheklem pameme ajoklo pusi rat atum pen kesung nanglo pusi ningje pon reti. Lasonlo putangte party along kachoklemdun mate party along kacherapdun sitame thangnat ale avedetlo puta alanglitum pen ningduk chepaklang pon. Chinthong pen Longkri Ingti, Karbi Longri Abirta. Jo nang pini arni nangtum aphan lapen media bitung hoi pen lapen KSA pen dak netum aphan kahumri thek apot nangtum aphan chorolo, suri suri nangtum aphan ta peklem me pedam ne nang. Ahok lo neli men ke neli ke Hemari Singnar lapen ne rong dak Kungripi, dak rong nerkep sorkari Boromra lo, lapen neli ke rat der aphan kelang ni abang lo lapen si la chiliar ek aputhak anta la nangthanlo. Lapen dak ke kopi homosti ne ho? Chinthong. Chinthong homosti. Chinthong homosti di. To, lalo. Netum ahin dak ne area, Kungripi area ke ahok lo. Netum ke department ano ma ke, non ma ke ajar hormi tangklele, pine aku punoi, pine anopak punoi, pine athengthe amu, hanjang amu, sok chili. Ta netum ke nanglele, party hoi pen. Netum chinghon nai MDC sir abang ke bang. Party hoi pen abang nangpi, ta la department chenam nam ke netum aphan nangpi longle. Netum theklongle. Ladak la, lapuson nanglitum kelongle ningkan an dak do lason? Kelongle ke netum dak ke ningkan 10 dopo ho kelongle ke. Ningkan 10 angbong ke jarpi ta jar publicity ta nanglele, lapen chetheklongle. Lasonsi nangmandet. Seme atok ta tok hoi. Amatsi jarpi ta thek-un-e. Ladak komatsi in charge kapuri lo? In charge kapuri komat lo? Department lo. Ha? Oh, Dhaneswar Teron si kapuri lasi. Dhaneswar Teron cholom chuneng vang ke ipoi vang pen amat aphun phan an chori chu se jo vang pi non aphi angno abang ke. Tangte non nanglitum lapuson kejoi ke ahut sung nangkrung aphuthak nangli ahin pen pisi lamthe paklang pon thu-ikji? Neli ahin pen ke dak methang area aphan kachinghon lapen kachomatha arat atum aphan anuttin le kecholongpet kali, kecholongle atum ta do apotsi sok chili pine hanjang chili ke pine abang ke nangpi asonte pusi nelitum ahin pen nangchiningri lo. Lapen PM Kisan alamthe ta me ladak pu abang ke, ke-apply dam tangka pinang pu ko-an ahok? Alam abang lalo chudamtang 2025 aningkan vanglo, lake laso aningkan abang ke PM Kisan akam abang ke poisa abang ke ahoklo, poisa neng 500 pu ta 500 ta pidetlo, 600 pu ta 600 ta pidetlo. Laso poisa abang nangrung soisoi amat alangli abang ke aphi angno chevang luthe phone si nangkori anke ali damput abang pu de tovar pi main road kedam o ta pu ka to hoi amatsi pu abang o detlo lasi nelitum ta vangni pu ta phone number ta long ta long de. Longle atum ong. Longle atum ong nak le jo. Non labangso akam abang ko-an chunlo? Chunjailo ma mate chunchepin? Inut banghini kon kechun dolo ta kesman ke kechun chisi ong lang. Tangka nangkerungvek abang ke? Nangkerungvek abang ke Dhaneswar Teron si nangrung. Dhaneswar Teron de. West Karbi Anglong, Baithalangso Inspector Handloom and Textile achokomar atum asai hem chedamde pin pensi, hem chetotlun pensi, achiklo bainong semi chedengbom pusi lamki nangklanglo. Labangso alam arjulongsi Karbi Student Association Organizing Secretary Dinesh Pator semi labangso asai hem an humri damlo. Lapen Handloom and Textile asai hem along kahumri dam ahut abangke chokomar inutvet aphansi chetong dam longchot. Lapuson apor ahut lapu anat Karbi Student Association Organizing Secretary Dinesh Pator pen kepachinidun ateng le putangte, labangso asai hem along abangke pangrumpet pen bangpho atum chokomar do bonta labangso asai hem kahumri dam ahut abangke peon aphan inutvet amatsi chetong dam longchot. Bonta peon pen pachinidun ateng le putangte, labangso asai hem along bangpho an chokomar do lapen ke inspector mate labangso in-charge abangke sai kedokok ajoksi ghoti an damjuilo. Lapen kaprek kaprek atum ke amethang methang asai kedokok ajok pensi sai chedamlap pusi pachini ponlo. Labangso alam aphuthak semi ahokpet kepachiniji aphan pusi Karbi Student Association Organizing Secretary Dinesh Pator pen semi inspector aphan phone call si arju petar tok asai deng ponlo. Lapen lapuson apor ahut abangke peon nangkethan pen inspector nangkethan alam ke chetonte. Lapen isi kemanghu dam meme alam abangke labangso asai hem along achokomar atum chevangve pin pensi attendance abangke kai matha signature mate presence be nangdover. Lake kopi koson pen lone pusi isi kemanghu meme alam lo puta jongponthu. Lasi methang asai cheklemkle pin pen hem chetotlun pen pu bainong chedeng chot abangke isi chokche pusi alangli pen ta jongponthulo. Labangso alam aphuthak semi Karbi Anglong Autonomous Council Handloom and Textile in-charge EM Rina Terangpi abang ta kachelangdun abang chari abang kenangsot do. Kali putangte lason achokomar atum asai cheklemkle pin pen hem chetotlun pen bainong chedeng chot atum aphan ke kangsai pon abang kenangsot do pusi pachini ponthu. Chinthong pen Longkri Ingti, Karbi Longri Abirta. Thek pon longle. Nelitum ladak apeon aphansi nangpuri chot, ladak apeon nangkethan ateng pulo tangte bangpho do staff. Inut abangke inspector lo, lapen ke inut field officer pusi pulo. Lapen inut abang ta lata field officer pusi pu. Lapen inut abangke night chowkidar. Lapen ke ladak juntu nelitum non nangkepho abangke peon pusi. Lasi ladak nangkethan ateng pulo tangte la alanglitum chetonte pin. Latum nangkethan ateng pulo tangte inspector abangke Guwahati along kam keklem amatsi hadaksi dokok pusi nangkethan, ladak apeon abang nangpachini ateng pulo tangte. Anke over telephonic pen sitame neli inspector aphan sitame chingkilo. Halaso kachingki along abangke alang neli keso amatsi leave endet pusi nangkethan. Irui apharman pu. Ma laso non abangke ok rengni chetlo pusi alang nangchethanlo. Ta leave enlo mante halaso leave letter nangpaklang tha pu amat aning thiang amatsi phone nangkatpet. Puthot amat peon amatsi nangchecall thu. Komat atumlo kevangji pu karju. Amatsi lason ta, son negligence of duty, mate duty kacheklemkle achiklo kevangve attendance along pen chetonte pin atum aphan pulote itum sodak pen jongsi angsong pen department atum pen mate la handloom and textile in-charge EM Latum sitame chelang ponpe pini action en ponpe pulote lake mo kevangji lang arni sitame lapusonsi dambompo. Itum latum staff atum vang vangve itum chini ke. Athema ladak vangver pulote ahem ta me sapha oi chun botji. Non ke achupan kanghu bap kanghu saide. Ete gate along sitame abap abang ke pilo monit atum saktot ason lidet. Netum pini jantu janwar apile itum ponver akhat do pulote ekdom kosonlo. Tovar ingram desi chun botji ke. Non ke lason kalidet. Ladak staff bangpo do arnivang ta vang pulote latum chetonnei. Alang peon nangkethan ateng pulote inspector abang ke nithom laso chiklo kevang. Seta isi manghu meme abang ke attendance along abang ke arnisi te absent se. Up to 9, up to 8 an yo. 1 up to 8 an ke alang signature do. Seta nithom vet pu kevang alangli peon nangkethan non ateng pulo tangte. Lasi lason pulote lake alang government asai keklem kangtung tilo ma, mate alang pine akaprek asai tong klem rong lo ma. Hala ta higher authority mate la department in charge nang charjuni. Kopi pusi vangvedetlo. Lason pulote itum public atum aphan kam nangkeklempi, itum aphan kopi pilo ma ladak pen itum ali kelongdunji abang ke itum public atum longdetlo. Alangtum methang jongjong aphansi klem chot do chot. Lason pulote sakori si klem nangnelo ke. Lasi ilitum Karbi Lo Charli Asong atum pen jasemet pen kachiningri kangtung abang ke prapjin pen action en pon nangji, lapen ke alangphan tan kenangsot pulo tangte anlo pulote lam kethan pen arjuji, action ke-en pen arjuji pulote asakori pen masi ingthan pen nangji. Mate alangphan terminate nangji pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen sitame kehang pado ponlo. Lasi lason thakthak si ladak field officer sitame Chinthong alongsi puri pulo alangli ke pini up to 18, 1 up to 18 an ke signature full do attendance. Sitame alangphan non nelitum dak kevang ateng nangchetongte amonit aphan. Lata abang avedet. Lata ke Rajbongsi pusi ladak ke signature along chipilo. Demonstrator pu. Anke inut abang ke lata demonstrator lo, B Pator. Lata dak attendance along ateng 1 up to 8. Alangli sitame duty alongsi do pusi peon nangkethan. Ta duty cheklem lone cheklem klene ladak attendance along abang ke nil. Non lapuson nelitum along tin kedam sitame puri dam pijai bijui ti. Non ladak so department along sitame lasonsi nangpuri lo je. Arnisi vangpo hala kevangve arni an abang ke signature maridet titi latum. Ke attendance always present, kaita present lo. Akam asai cheklem klepin pen. Si abainong kejoi government a-fund abang chochot lo latum. Waste of fund, government fund lo lagi. Lasi misuse detlo latum apot masi, nelitum Karbi Lo Charli Asong pen prapjin pen alanglitum aphan sodak pen ingsai pon nangji, lapen kenangsot pulo tangte last kapajutsi ke alangtum aphan asakori sitame ingthan pen nangji pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong, Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM alangli ke all department in charge lo pusi nangli prapjin pen labangso asai abang dengponpo pusi nelitum hingthe parlo nangliphan. Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo, si dumi thakmi, kardom.